Sayılıñız. Biz ise şimdi yayınımızğa işğal etilgen Qırımdan aq qorçalayıcı, imayeci Seytosman ağa Karaliyevni bağlamağa isteymiz. O bizlerge keçenleri azat etilgen semetdeşlerimizniñ vaziyeti ve olarnı angi bir şekilde Qırımda qarşılağanları aqqında tarif etmege azır. Seytosman ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, Gülsüm. Sizge de hayırlı aqşamlar. Sağ oluñız. Seytosman ağa, aynen bu künleri işte Edem ağa Semedlâyevni qarşılamaq içün kelip, İVS binası yanında tutulğan ve 12 gecege apiske taşlanğan vatandaşlarımıznı endi apishaneden azat eteler. İşte nasıl olarnı qarşılaylar, vaziyetleri neden ibaret, endi ne qadar kişi azat etildi, soñki malümatlar neden ibaret, buyurıñız. Bu 23 noyabrde kimlerin tutıp qapattılar balaların, bu protokollarnen endi episi balalar yiberilmiş. Soñkisi endi bu Mustafa Seydaliyev çıqacaqtı. Amma onı İVS-ten çıqarğanda kene eki dane protokol yazıp, endi başqa bir işler tapıp oña, ştobı yibermemezlik içün. Bu mahkemeler keçti da, i Mustafanı kene on sutkaya İVS-ke qapattılar. Nu, bu ayrı bir, men bellesem, mesele, Mustafa içün ayrı bir laf netmege kerek. Mustafa bu koordinator endi Krımskiy solidarnosti, aktiv bir bala. Men bellesem, bu onı aktiv pozitsiya içün öyle davrandılar oña. Ya nasıl oldı, tafsilâtlıca tarif etiñiz, lütfen, işte Mustafa ağa Seydaliyevni ne içün ekinci defa tutıp memuriy dava açtılar, yani o nege esaslandı işğalciler? Nu, bunda esaslandılar to, что ekstremistskaya simvolika, bilmeyim, dan bu, bilem, вообще işler çoq keçti Qırımda. To, что kimde bu dan Ukraina zamanlarda kontakt bar edi, dan bir şey bar edi, dan bir şey bar edi. İçün endi bu olarnıñ parolleri da coyuldı, adamlar da onıñ içine kirip olamaylar, şey etmey de olamaylar. Amma bular endi onı tapıştırıp, bir şeylerni etip, i bu protokol yazıp, bu qanun bozaysız diye, işte anda sanktsiya statyi, endi bu nelerin admin arest predusmatrivayt da, bunıñ onı qullanıp şey eteler. Şimdiçik Mustafa içün da bilençi qullanıldı. Endi bu bala eger 23-nci çisloda qaçın Edemni qarşılay, adamlar keldiler, toplandılar olarnı qarşılamaya, anda apaylar da keldiler. Endi apaylar anda Edem bu çoq adamların qorçalamaq içün kire edi. Kimsin balasın qorçalay, kimsin qocasın qorçalay, bu işler netey, kimsin özüni qorçalay edi. Onıñ içün degende bu endi, nu, bir insannıñ bilen advokat degil da, nasıl diycem, halqın endi bilen advokat, endi qorantalar, endi çoq adam neteyler da. I onıñ içün adamlar da keldiler onı ne, onen bu duyğuların çıqqanda beraber netmek içün da, keçirmek içün, onıñ içün apaylar da keldiler. Anda şarikler bar edi, bu şeyler bar edi endi gece ne olğanda. I amum qaçın başladı bu, endi apaylarğa da qol uzatıp, olarnıñ qollarından tutıp avtobuslara netmek içün, o vaqıt Mustafa o, nu, bilen bağırıp netti, apayların tiymeñiz, şey etmeñiz diye. Kene de Allağa şükür, o bilen netken soñ, davranğan soñ, tikaran şey etmeye başladılar da, endi apaylarğa endi mıqayt olıp, mıqayt olıp, endi bile qolundan tutıp çekmeyip, işte bile netmeye nettiler. Nu, men bellesem, bu belki bu taraftan da, to, что Mustafa bilen körsettiler tikaran şey etip da, sıqmaya bir da. Ekinci taraftan men söylegen kibi, to, что onıñ aktiv pozitsiyası bar, o, nu, nasıl diyeceğim, olan kibi söyley. Eger misaldan zulümlik olsa, söyley, bu zulümlik, yañlışlıq olsa, yañlışlıq. Bu halqımızğa basqınlar ketey, bu yañlış olan şeylerge çıqıp söyley. Onıñ içün pozitsiya içün işte Mustafa kene 10 sutka aldı. O deyim da, İVS-ten çıqqanda o endi andan boşaldı, amma onı azbarğa yibermediler. O anda binanıñ içine oturıp, Sotrudnikler, işte bu politsiyanıñ hadimleri eki dane protokol oña yazdırtıp, kene anda qaldırıp, işte dün gece saat, bilmeyim, sekizge, sekizin keçirip, endi bayağı vaqıt edi, qaçan endi ekinci protokolın qararı çıqtı. Eki protokoldan da, men añlaşma köre, on, on, onşar sutka, no, on sutka oturacaq qısqadan Mustafa. On sutka oturacaq. A qalğan balalar, qalğan balalar qasılar çıqa ediler. Men bu Mustafa çıqarılacaq künü Eski Qırımda adamlar toplanğan ediler. Endi, nasıl diycem, bayramlar kibi keçe. Balalar eve keleler, cemaat bekley, kima bu Edem'in qaçan ettiler. Küçük-küçük bayramlar kibi olarnı qarşılay ediler. Sofralar donatıp, qomşular, bala-çağa, tanış-bilişler, soy-soplar toplayıp, gece olsa da oturıp bekley ediler. Balalar kele ediler, sofralar, şeyler azır, qave çay içip, evlerine yibere ediler cemaat. Amma neden kelgende quçaqlayıp şey etip, bu sıcaqlıqnen qarşılandılar. I bu işte qaç kün birinci bir balalarğa onşar sutka bergen ediler, soñ eki sutka, 13 sutka, bu Mustafaya 14 sutka bergen ediler oturmaq içün. İşte er kün, er kün Qırımın çeşit çeşit şeerlerde, çeşit köylerde balaların bile qarşılay ediler. Endi bile naz diycem, halqımızda öyle bir elbet qıyın nelerde yaşayıq, amma nasıl olsa da bilen neler rusça degende atmosfera da bilen настроение праздничный. Onı da işte mına soñuna bozdılar Mustafanı yibermeyip. Cemaat toplandı, onı bekley ediler Eski Qırımda. Nu, yibermediler, dua keçirildi. Kene Allahtan cemaat sordı yardım bu qıyıncılıqların sabırdan keçeyik diye. Soñra bu dualar, şeyler, adamlar toplanğan yerlerde de men özüm de bir qaç yerlerge netim, ne içün degende men qaynatam da 12 sutkaya qapatqan ediler, soñ soy-sopların, nelerin çoq ablen nelerge barıp тоже bulundım bu qanda adamların qarşılaylar. Soñ dualarda bulundım. Em bizim esli başlarımız, bizim qartlarımız söylegen lafların bu cemaat toplanğan yerlerde olar da bilen yüregime pek netti da. Ayetler, surelerin oquyıp, oların manaların añlatmaya başlağanda çoq bu sureni oquy sabır içün da. I pek netti da bir ağamıznıñ sözleri yüregime kirdi. O dedi, bilen cemaat toplanıy da, cemaatqa dedi, cemaat dedi, bilen ağır künler olğanda, bilen ağır vaziyet olğanda evde oturıp saqlanıp da dedi, sabır etmey dedi, bu sabır degil dedi cemaat. Endi bu o endi esli baş, o endi qart netme oluy bilen söylemey endi, men onıñ sözlerin ölen özüm aytmaya utanır edim belki. Nu, endi bizim qartlarımız söylegende başqa türlü netiley da. O dedi, ablen evleriniñ içine saqlanıp oturmaya dedi, bu dedi sabırlıq degil dedi, cemaat dedi. Onı dedi yahşı alınañız dedi, bu qorqaqlıq dedi. Qaçın qıyıncılıq kele dey, insan çıqıp dey, areket yapay dey, что bu misaldan zulümlük içün çıqıp söz söyleymi, yoqsa yardım etmeye çıqaymı qaçan вот balaların qapataylar, şey eteyler. Soñ bu işlerin yapqan soñ insannıñ bir ona da bir nasıl diyeceğim bir basqınlıqmı, sıqıntılıqmı yapılsa, soñ bunı insan sabırnen keçirse, buna sabır dey. Bu sabır içün dey Allah Teala çoq-çoq savaplar yazay dey. Onıñ içün endi paylaşam sennen Gülsüm, işitken sen sordıñ, ne işittiñ, ne kördiñ. Böyle laflarında cemaatımıznıñ içinde bizim esli başlardan da işittim. Böyle nasihatler yapaylar. qartlarımız. Onıñ içün bizge, milletimizge böyle qartlar olğan soñ, bize böyle aqıl ögretken soñ, qısmet olsa, bu şeyleri qolay-qolay keçecek. Amma eger sevaliña, bu nege qaytsam, nasıl qarşıladılar balaların, kimin bu 23 noyabrde Edem'in ne kelgen. Bir dane, rusça degende, bir balanıñ közüne сожаление körmedim. Eger bu balalar içün söylemeyim. Mına saña arslanlar kibi çıqtılar, közleri yana. Ölen laflar olardan işteyim de, eger de kerek olsa de, bir keredeki de 10 kere de kerek olsa, oturıp çıqmaya razılar balalar. Amma da bu zulümlük, bu aqsızlıq bizim halqımızğa köre toqtasın diye, bunıñ içün balalar azırlar daima bu arekette bulunmaya. Bu balalar içün söyleseñ. Añladım. Eger cemaat içün söyleseñ, anaları, anaların közlerin kördim. Ana, elbet, ana er vaqıt bala içün raatsızlıq tutay. Onsuz olmay. Amma ölen analarımız, вот bu balaların anaların kördim da, apayların kördim. Olarnıñ da közlerinde bir gram сожаление yoq. И olar balalarına ölen ne deyler? Kerek olsa, balam, varıp halq içün, millet içün areket et. Onıñ içün bu bütün şeyler olıp keçken şeyler. Men ne qadar cemaatnıñ içinde bulundım, em qorantalarnıñ içinde, em balaların kördim da. Kenyada qaytıp qaytarıp söylemey isteyim, rusça degende, в глазах сожаления нет. İyi, Ни añladım. грамма, ни капли. Çoq sağ oluñız, Seytosman ağa, bizle bağlanıp, böyle malümatlarnen, qıymetli malümatlarnen paylaşqanıñız ve atta eşitkenleriñizni bile aytqanıñız içün, mence bu aytılğanlar işte o insan, anda bulunğan, sadece anda bulunğan insanlar içün degil de, mına siziñ nutqıñızdan da digerlerin de eşitilmesi içün aytılğan edi. Büyükten büyük teşekkürler, sağ oluñız bizle bağlanğanıñız içün. Sağ oluñız. İmayeci ve Qırım Birdemligi Teşkilâtınıñ faali Seytosman ağa Karaliyev bizle canlı.